Mahaprasya Mahapurusha Lakshanam Lakshanam Devaki tam upadavat Devaki Tam Upadavat Kamsad Bhitasvismita Kamsadhita Kamsadvita Suvismita. Okay, so we will go for the synonyms word to word meaning. Shri Shuka Hare Krishna. Uvacha. Yes, Mataji. Sorry. Yeah, now I'm doing screen share. Is it okay to see? No, Of course, it's very clear, Mataji. Yes. Okay. Shri Shuka Uvacha. はい。シュリシュカデーバゴーサーミーは言った。Atha, after this, offering prayers by Vasudeva. バスデーバがこの祈りを捧げてから、Enam, this Krishna. このクリシュナを Atmajam, their son. 彼らの息子を Viksha, observing. 観察して、 Purusha Lakshanam, with all the symptoms of the Supreme Personality of Godhead Vishnu. 思考人格心、ビシュヌのすべての印を持っている。And Devaki, Krishna's mother. クリシュナの母は、Okay, sorry. Tam, onto him, Krishna. 彼、クリシュナに、Upadavat, offered prayers. 祈りを捧げた。Kamsat, of Kamsa. カムサの、Bhita, being afraid. 恐れて、 Suvishmita, and also being astonished by seeing such a wonderful child. そしてこのように素晴らしい子供を見て驚き。Yeah. So translation, Sukadeva Goswami continued. Thereafter, having seen that her child had all the symptoms of the Supreme Personality of Godhead, Devaki, who was very much afraid of Kamsa and unusually astonished, began to offer prayers to the Lord. Wow. 解説。驚いた、ごめんなさい。翻訳。シューカデバゴースワミーは続けた。その後、自分の子供が思考人格心のすべての印を持っているのを見て、カムサを非常に恐れていたデーバキーは非常に驚き、主に祈りを捧げ始めた。Yes. But by his divine grace, Ave Charanaravinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki jai. The word Suvishmita, meaning astonished, is significant in this verse. Devaki and her husband Vasudeva were assured that their child was the Supreme Personality of Godhead and could not be killed by Kamsa, but because of affection, as they thought of Kamsa's previous atrocities, they were simultaneously afraid that Krishna would be killed. This is why the word Suvishmita has been used. Similarly, we are also astonished upon thinking of whether this movement will be killed by the asuras or will continue to advance without fear. Hare Krishna. 解説。驚いたという意味のスミタという言葉はこの説で重要です。デーバキーと夫であるバスデーバは自分たちの子供が思考人格心であり、カムサに殺されないと確信していましたが、愛情ゆえにカムサの昔の残虐行為を思い、同時にカムサがクリシュナに殺されるのではないかと心配しました。このことがスビスミタという言葉が使われた理由です。同じように私たちもこの運動がアスラたちに殺されるのか、あるいは恐れることなく進展し続けるのかどうか
を考えるとびっくり仰天しています。はい。So, before we enter into the discussion, we will seek blessings from Srila Prabhupada and all the devotees present here. Om Ajnanatimirandasya Jnananjana Chakshurunmilitamena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manovistam Stapitamena Bhutale Swayam Rupa Kada Mahyam Dadati Swapadankitam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurum Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakhan Vitamscha Namo Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pashatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishbhana Sute Devi Pranamami Hari Priye Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Rama Rama Hare Hare Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Girim Kripatamham Vande Shri Gurum Dina Tarinam. Hare Krishna, seeking blessings from all the devotees who have assembled here. We'll try to speak something on this verse. Today connection is not good. Okay. Sorry, Mataji. Okay. Really. Yes. Sorry, Mataji. I'll try to connect to other thing also, Mataji. Mataji, how is it now, Mataji? Is it still bad? Yeah, same. Same. Okay. Sorry. Say sometimes goes crazy. Krishna. How is now, Mataji? Looks same, but please you try. Okay. Sorry for this. Okay. Yeah. So here, Devaki now first time introduced and she started speaking or offering praise to her own son. で、ここではデーバキーが初めて、子供である息子に対して、祈りを捧げて始めたところです。It's very interesting that, the Krishna, the supreme maintainer, who took shelter of the womb of Mother Devaki to maintain him. So it's very interesting. で、ここでは、とても興味深いことは、クリシュナ自身がデーバキーの子宮に入ることで、自分を維持した、そこに保護を求めたというところが面白いところです。And we have seen how Krishna appeared from the womb of Mother Devaki, not as an ordinary child, but totally with the Atma Maya, with the sweet will of the Supreme Personality of Godhead Himself, He appeared. で、その、クリシュナは、デーバキーのお腹から生まれましたが、それは普通の子供として生まれたのではなく、アートママーヤヤといって、思考主自身の
甘い意志によって自ら降誕されました。And after appearance, Vasudeva was offering prayers, and they know that they are completely aware that this child is the supreme personality of Godhead. で、デーバキもバスデーバも祈りを捧げて、で、彼らはすでに、この生まれた赤ちゃんが思考人格心であることを知っていました。And the Lord also, to prove that He is the personality of God, He also has to prove Himself. It's very interesting. で、ここでまた思考主自身も自分が思考主自身であるということを立証しています。その証拠を自ら打ち立てていますが、とても興味深いです。Yeah, in this material world, even the Lord also has to prove that He is God. Otherwise, no one believes. で、この物質界においては思考主自身であっても彼自身が思考主であることを説明しなければならず、でなければ誰も信用してくれません。For example, if we think the Lord appeared as a small child without Shankh, Chakra, Gada, Padma, how many of us would have believed that Krishna is a small child born like an ordinary human being? もし、普通の赤ちゃんとして、クリシュナが誕生して、そこに、蓮華の花とかホラ貝とかチャクラとかガダとかを持っていなければ、何人の人が一体その赤ちゃん、普通の赤ちゃんが思考人格心だということがわかるでしょうか。So that's why when the Lord, first of all, as He appeared, He made His statement very clear. He appeared first with the 400 form of Narayana, the Supreme Narayana, in a complete opulent form. That is called Aishwarya Bhava, with the complete Aishwarya. And then He turned back into the child. It's very interesting how the God slowly manifesting Himself. で、クリシュナは生まれてすぐに4本腕のナーラーヤナの姿を見せました。で、そのナーラーヤナの姿というのは完全なる富に満ちていて、アイシュワリアバーバといって、そのすべてに満ちたお方っていうのを表して、その後にまた赤ちゃんの姿を表しました。そのような過程は非常に興味深いです。So this is why this is required. Why one has to prove his own identity. It's very interesting topic actually. で、なぜそのような、ことが、そういうプロセスが求められていたのでしょうか。この過程を考えることは、とても興味深いです。And why the Lord, if He born like ordinary child, He would have stayed like ordinary child. But He didn't do that. And He has every moment, He's trying to establish. And also Vasudeva had offered more than 15 slokas in this verse to prove that He is the supreme personality of Godhead. で、思考主自身がこのように、自分が思考主であるということを立証していますし、またバスデーバ自身もここで15シュローカも使って思考人格心であることを称えています。And before that, the demigods all came into the prison of Vasudeva and Devaki, or the Kamsa's prison, and informed Vasudeva and Devaki that this eighth child is the supreme personality of Godhead. で、この生まれる前に神々もまたカムサの牢屋にやってきて、その8番目の子供が思考人格心であるということを伝えていました。So this is only to make sure for the conditioned living entities to recognize that the child, the Lord who is born like a child,
is not an ordinary person, or he is not like the conditioned living entity. He is transcendental. He is above the three modes of material nature. そしてこの子供が普通の子供ではないこと。そして、束縛された、条件づけられた魂ではないこと。そして三様式を完全に超越していることを説明しています。And the maintainer of all the living entities, including the universes or whatever is manifested or whatever we can see or whatever we cannot see, is everything coming from this Supreme Personality of Godhead. で、思考主、この赤ちゃんは、クリシュナは思考人格心で、そして全てを維持しているお方で、そして全宇宙も含んで、権限しているもの、未権限のもの、全ての維持者である、支配者であるということを説明しています。But what is everything? And also to make sure to get that forgotten relationship to be established with this person, the Supreme Personality of Godhead. で、ちょっとコネクションが悪くて聞き取りにくいんですけれども、その思考主との忘れてしまった関係、私たちとの関係を取り戻すために生まれてくださった。Mataji, just a moment, Mataji. What I will do is, I'll just try to get onto this. Hopefully it's a bit better. Voice is muted. Oh, sorry. Is this okay, Mataji, now? Yeah, I can hear you. Oh, thank you. So, yeah. So the most, and then Vasudeva is trying to establish first that even though he's born like my child, he is the Supreme Personality of Godhead. で、バスデーバーは言っています。私の子供として生まれたけれども、彼は思考人格心、ご自身である。And the most, and here, even though the child, they know that he is their child, but Vasudeva is not in a state to accept that he is my child. で、バスデーバは、この子は子供だけれども、私の子だけれども、でも私の子供であるということを実際に認めているわけではありません。Yeah, he has complete, like, even though Vasudeva is the father of Krishna, but Vasudeva's relationship with Krishna is not like a father and the son, but like a devotee and the master. で、もちろんバスデーバの子供としてクリシュナは生まれたんですけれども、バスデーバにとって、クリシュナにとって、バスデーバは父親であるんですけれども、実際の関係というのは、バスデーバは、思考人格心の献身者です。And that's the reason actually Vasudeva, even though like seeing that baby, his parental affection is not coming out, and rather he's considering that he's the master of everything and the maintainer of everything, including himself. で、その子供として、思考人格心を授かったんですけども、バスデーバの気持ちとしては、その父親としての愛情というよりか、それが湧いてきたんではなくて、その思考人格心に対する、彼がすべての支配者でマスターであるということ、自分も含むすべての、維持者であるということを、そういう感情が溢れていました。
Yeah. And now Devaki, Mother Devaki, started, speaking, offering prayers to Krishna. And how can a mother, it's not wrong actually, but in relationship with the Lord, mother started, Devaki started offering prayers, glorifying Krishna. So this is a little bit, interesting to understand the relationship with each living entity with the Lord. で、ここで、デバキは、デバキというお母さん、クリシュナのお母さんは、思考集を称える祈りをするんですけれども、その祈りというのが、お母さんの立場だけれども、思考集を称えているという立場が非常に興味深いです。So here, Krishna and the relationship with Devaki and Vasudeva, of course, this is called a parental relationship. And in Nectar of Devotion, it is called Vatsalya Rasa. で、デバキとワスデーバのクリシュナとの関係のラサは、バッチャリアラサといって親子関係です。And Krishna himself has selected these two great Prajapati, Vasudeva and Devaki, to be his parents always. で、クリシュナご自身がこのバスデバとデーバキをこのプラジャパティたちを、自分の両親としていつも選んでいます。But these these great devotees, Vasudeva and Devaki, even though they have, the parental affection, oh, he is my child, that acceptance is there, but their more parental affection is dominated by the Aishwarya, the opulence of the Krishna. So this is also a parental relationship, but more than the parental relationship, it is also dominated more by the opulence of the Krishna as the supreme personality of Godhead. なので、ここではそのデバキとバスデーバは親として生まれているので、もちろん親として子供を授かっているので、親子愛というのがあるんですけれども、それよりも思考集に対してアイシュワリア、その思考集として、クリシュナを見るというそういう関係の方がより、顕著になっています。Here, the Vasudeva and Devaki are accepting. Okay, you are my son. You are born like my son. That is fine. But you are the supreme personality of Godhead. This is their understanding. だから彼らの理解というのは、あなたは思考人格心、私の子供として、私たちの息子として生まれたけれども、あなたは思考人格心ですという考え方です。And this is a mood of Aishwarya, opulence, recognizing the opulence of the Krishna and surrendering to it. で、それがアイシュワリアの関係を持っている人たちの特徴で、彼らは、思考主がすべての富を持っているというアイシュワリアの関係。そして、それを理解して、それを認識して、それにサレンダーしているという状況です。And here, it is only seems to be like a one-sided, like, okay, you are everything. You are the maintainer of all the creations. You are maintainer of all the living entities, and like that. So it is like, that's it is only there. The Krishna's opulence is manifested rather than the sweetness of Krishna. で、彼らはそのすべての
思考人格心がすべてのすべてであって、またはすべてを創造維持破壊していて、すべての生命体の維持者であるということを称えていて、つまりそれは思考主の富を称えているんですけれども、なので、一方で、親としての愛情のこの甘さというものに関しては制限されています。So, in the Bhaktivinoda Thakur says there are two, the two modes, or we can say that, two paths of bhakti. で、バクティミノダタークルは2種類の道があるというふうに説明しています。バクティの道ですね。One is, yes, means bhakti generally means it is just the conditioned living entity completely surrenders to the will of the Lord. で、一般的にバクティというのはどういうことかというと、束縛された魂が思考主の意志に身を委ねるということです。Bhakti is not at all a process by which we will get our work done by chanting or by surrendering to Krishna. It's opposite. で、バクティというのは、チャンティングしたり、バクティを奉仕することによって自分の仕事がなされる、ように、アレンジされるというものではありません。So bhakti is only that I am preparing myself to act in such a way which gives pleasure to the Lord. That's it. That's the only way. There is no other way. そうではなくて、バクティというのは、私がいつもそのクリシュナに喜びを与えられる存在になれるように準備している。それがバクティです。So in this path, there are two moods. Moods means emotions or bhavas. Two bhavas, we can say, are there. で、そこには2つのバーバ、感情があります。And both are said to be perfect. 両方が完成された道です。One is the establishing our mode as an Aishwarya Bhava towards the Supreme Krishna, or the second is Madhurya Bhava towards the Supreme Personality of Godhead, Krishna. で、一つ目はアイシュワリアバーバと、そういう、クリシュナへのその関係、クリシュナとの関係で、もう一つが、マドゥリアバーバです。So in the Aishwarya Bhava, the conditioned living entity, by worshipping in this mode, approaches the Supreme Personality of Godhead as Narayana, the Supreme Narayana. で、アイシュワリアのモードでは、クリシュナをナーラーヤナとして思考の存在としてアプローチします。The Supreme Narayana is the like having four-handed form with Shankha Chakra, Gada, Padma, and Mother Lakshmi serving him at the lotus feet. So that's the form of the Supreme Narayana, Krishna. で、思考主ナーラーヤナの姿というのは、ホラガイとレンゲの花とチャクラと棍棒を持っている姿の、思考主で、その思考主がラクシュミーに仕えられている、そのような4本での姿の思考主です。In this form, the Lord, it is like only one-sided. What is the meaning of one-sided is, we are making that, Lord is like this. Lord is having these opulences. Lord is having like this. So it is all from the devotee to the Lord. And we are only in this mode. Bhaktivinoda Thakur explains that it's kind of, we are limiting the Lord, but we are not understanding what actually the Lord's desire is. We are not allowing the Lord to function with his own desire. Still, we are limiting the Lord within the prayers.
で、ここではディボーティーから一方的に思考主に称えているので、ある意味、その、ワン方向で、一方向からのそのお祈りになっているので、思考主の富を称えて、思考主はこういうお方です、ああいうお方です、というふうに言っていますので、それは、には制限があるとバクティビノーダは説明していて、その制限というのは何かというと、思考主が望んで何か思考主が働くというか行動するとか、思考主の活動する望みというところがそこには現れてきていません。表されていない。はい。Yeah. Yes, Mataji. So, but in the Madhurya Bhava, where the sweetness of the relationship comes, in which what does this actually, the sweetness of the relationship, this is explained. で、一方でマデューララサに関しては、その人とその生命体と思考主との関係に応じて、その関係の分だけ甘さが増してきます。In this bhava, Krishna expresses his desire. Rather than the devotee expresses his desire to Krishna, Krishna expresses his desire to devotees. And he manifests his internal desires in this bhava. で、ここでは、先ほどのは、ディボーティーが、クリシュナに対しての、望みを表していたんですけれども、クリシュナはそこに自分の望みを表していなかったんですが、このマデューララサのマデューラババという関係においては、思考主の方が自らご自身の気持ちを表して、その関係というのをこのマデューラバーバの中で表しています。So, in this bhava, Krishna expresses his internal desires. In all these, Aishwarya bhava, only thing is like, Krishna, you are the supreme God, you are the maintainer, you are the creator, please protect us, please protect us. This is all, wherever you see, whatever the prayers you go through in the Srimad Bhagavatam, it is all this. Same thing, repeated. But of course, these are very important. But we are entering into that confidential things, which is now Madhurya Rasa, Madhurya Bhava, where the Lord expresses his desire, where the Lord's internal desire, which is him inside, is going to express and get manifested. で、このシュリマド・バガバタムはどこを開いてもたくさんのお祈りで詰まっていて、そのお祈りっていうのはあなたが創造主で、あなたが全ての全てですという全てを維持しているお方ですというお祈りがたくさんありまして、とても重要なことなんですけれども、さらにその上にこのマデューラバーバというところは思考主の内なる望みがこの関係において表されているということがあります。だから今私たちはその思考主の内なる望みの部分に入ってきているということです。And in this mode, or in this, and the way the Lord manifests his own internal desires in the form of stealing the butter, or in the form of stealing the clothes of the gopis, or in the form of playing with the gopas, or in the night he goes into the forest and meet with the gopis, and that's all his internal desires. And the place where he manifests his own internal desires is Goloka Vrindavan. で、今からクリシュナはバターを盗んだり、またゴーピーの服を奪ったりとか、ゴーパと一緒に遊んだり、森に行っていろんなことをしたりと、そのようにして内なる望みというのを表して、それはゴーローカブリンダバンで表します。Here, the Lord is not defined by the prayers,
by limited, like, you are my maintainer, you are my protector. That doesn't work there. It's all different, completely different Vedas, or the different relationship with the devotees. で、この種に対して種を何か定義してしまうことはできません。定義するとその限られたその枠にクリシュナを入れてしまうことはできません。あなたが所有者ですとか、あなたが維持者ですとか、そういうことではないです。Srila Prabhupada explains, like the Supreme Court judge, when he is in the court, he has a complete royal authority. He goes, sits in one place, and he does exactly as per the protocol written by the constitution of any constitution of that particular country. で、プラッパーダは説明していますが、例えば裁判所にいるときは、人はみんなが、法律に、その国の法律というのに厳格に従います。And especially the Supreme Court judge is like a very powerful personality which has a control of everything. Then he can decide, and whatever he decides, no one questions. No questions. So that's aware, and he has to follow that particular system. で、その中でも最高裁判所が決めたことというのは、絶対的な権力があるので、誰もそれに異議を唱えることはできないという。で、みんながそれに従うということになります。He is a supreme judge. He is a supreme personality, but he has to follow certain rules and regulations. で、he means the Supreme Court judge. はい。で、その最高裁判所の裁判官はすべてを決めることができるし、だから彼のその決定というのは絶対なんですけども、彼自身もそのルールに厳格に従わなければなりません。So he is a supreme, but he has to follow certain rules and regulations. Otherwise, he is not supreme. What kind of supreme is this? だからその彼のその裁判官の思考性というのは、彼自身が決めることができるんですけども、その決定に思考主自身、彼自身も従わないといけない。じゃなければ彼はその思考の権力を持っていると言えないのがその裁判官です。Same. The Vedas define the supreme personality of Godhead. He is like this. From him, all cosmic manifestation comes, or all the living entities come, and everything is maintained. Every food is given by Lord. That's all defined by the Vedas. But he is like this. And what kind of supremacy is that? Where the Lord cannot express his desire. で、同じようにベーダではすべてを供給してくださっているのは主ですとか、主がすべてを保護してくださっている、守っている、委ねている、維持してくださっているという、すべて、そこで、クリシュナに関する定義が、思考主に対する定義があるので、その中において、思考主もそういう立場でいないといけないので、そうなると思考主自身が自分の個人的なその望みっていうのをそこで表してしまうことができないわけです。Krishna, we always learned that Krishna is the supreme independent person and present everywhere. He has a lot of omnipresence, omnipower, everything. But we are never, read in Srimad Bhagavatam that what is actually Krishna's desire, what he actually wants to do, what gives him the pleasure. Generally, we think, okay, giving bhakti, offer flower, fruit, roots, then Krishna will be pleased. But it's all from our side. But actually, what he wants, we will learn in Madhurya Bhava. で、クリシュナはすべての場所に変満していて、すべてを超越している思考の存在であるということは、どこを読んでも、バーガバタムを読んでもわかるんですけども、こうやって勉強していくうちに、だんだん
司cal主は花とか水とかを捧げたら喜んでくださるんだということで、司cal主の望みを分かってくることができるんですけども、でも司cal主、それもまだ私たち側からの視点であって、本当に司cal主の側から何を望んでいるのかということに関してはこれから勉強していくところです。All these up to ninth of this, or almost now also, it is only that the devotee get benefited. Okay, devotee, like the conditioned living entity becomes a devotee. But what about Krishna? What he wants to be for the devotee, or what he wants actually, is not much manifested. It's very limited. で、束縛された魂がディボーティになるという望みを持って実際にディボーティになるというところまでは、分かったんですけれども、そこからじゃあそのディボーティに対して司cal主が、クリシュナが何を望んでいるのかということに関しての情報っていうのは、これまで、7巻まで、9巻までのところでは非常に制限されて表されているので、これから表されていきます。Vishwanath Chakravarti Thakura writes in Vrindavana Charita, that's a book translated by Banu Maharaj. He says that Krishna is a complete form of the Lord, where he goes to a place where he manifests his internal desires. で、ビシュバナタ・チャクラバラティ・タークルは、ブリンダーバナ・チャリタという本を書いて、それをバヌ・マハラージが訳されているんですが、そこでは司cal主は完全なる姿を持って、ある場所に行く。で、そして、そこで彼の内なる内的な望みというのをそこで表すというふうに表現されています。This is where he goes to the place, or he goes into that kind of association of devotees where he expresses his internal desires freely without any conditions. Like a judge, if he goes home, he plays with his grandchild, and he washes, he helps his wife in the kitchen, and he washes the pots, and he takes the dinner together by eating from his grandson's plate the small pancake, or he cuts from his grandchild, he feeds and he eats, or he steals some cookies. That's his internal manifestation. That's a sweet relationship with his confidential people. He don't do that outside, but he does inside, in his home. That is what Prabhupada explains, who is Krishna and what is Goloka Vrindavan. だから同じようにディボーティもまたそのディボーティとの交際の中で、例えば仕事は裁判官だったとしても、家に帰ったら、彼のその内密な人とは、家族とか孫とかと一緒に遊ぶし、奥さんの、やってる家事を手伝ったり、お皿を洗ったりとか、いろいろなこともするし、孫と一緒にご飯を食べたり、孫の食べ残しを食べたりとか、いろいろそういう、活動をします。それは、彼のそのより関係の深い人とだけそういう風な表現、そういう風な関係を何も、ジャッジすることなく、その家族の中ではその自由な望みっていうのを表すんですけれども、それを彼は外ではそういう風に望みを表すことはありません。The same judge, if we ask, whom do you prefer after your job, where you will go? He says, my home. I go to my home and play with my people, want to stay there. This is Krishna. When the court judge is outside, he is like Narayan. He just do his job. But his internal desire is go home, go back and play and have his own desires be manifested. So that is Krishna. We have to understand. And bhakti, the supreme bhakti is confidential devotees, where these devotees don't see him as a judge.
not as a supreme personality of Godhead, but as Krishna, as he himself, and this supports to make that his sweetness. Everyone supports that sweetness of Krishna. So that is Goloka Vrindavan, a very special place. で、裁判官も、ちゃんと仕事の時間は裁判官として仕事しているんですけども、厳格に。でも、本当は家に帰って遊びたい。子供と遊んだり、いろいろな自由な時間を過ごしたいというふうに思っています。だから仕事終わったらそこへ、家に帰る。だからクリシュナも同じで、ナーラーヤンとしていろいろな仕事をしてるんですけれども、でも、本当は、ゴーローカ・ブリンダーバンに帰って、行って、そこで、遊んだり、いろんなことをしたいというのが、クリシュナで、で、その周りのどんな人がいるところでもそうするんじゃなくて、家に帰ったら、ディボーティたちが待っていて、そのディボーティは、その人を裁判官として見るんじゃなくて、見るんじゃなくて、その人を、その人ありのままで見る。だから、ゴーロカ・ブリンダーバンでは、クリシュナを、ナラヤナとしてではなくて、クリシュナありのまま、そのままのクリシュナで、見るので、そういうディボーティとの間においてのみ、クリシュナは自分の気持ちを表現される。だから、そこにいるディボーティっていうのは、クリシュナが望みを表現するのを、みんながサポートするというか、そういう姿勢でいるからです。So here's a lot of difference. Outside people, yes, he maintains them. He gives everything whatever wants. But outside people are never capable to satisfy his internal desires. But there are some confidential people who can satisfy his desires. So where we go, if the same question is kept for me, I don't go and sit in the office for 24 hours. Whenever the job is done, I immediately rush back to my home. Same thing, Krishna. So that is Aishwarya and the Madhurya is the difference. And we will see now there are 10 people in the hierarchy who gives this Madhurya pleasure for Krishna, Narayana. で、普通の人も24時間働いていたいというふうには思わないのと同じです。で、外の人には、クリシュナは、気持ちを、個人的な望みっていうのを表すことはないんですけども、何人かの、限られた内密な人の、もう完全に信頼できる人の前では、その個人的な望みを表します。それが、アイシュワリアとマドゥーリアの違いです。Thank you. So, in the topmost, actually, the pleasure-giving personality for this supreme personality of Godhead, what we are saying, oh, you are supreme, you are supreme, you are supreme. Why? Only because we say he is supreme, because we want something. Otherwise, why we call him supreme? で、私たちはもう彼を、思考なるお方というふうに、もう最上の人ですっていうふうに、思考主のことを言うんですけども、それは何でかというと、それは主から何かを欲しがっているからです。But for Krishna, he is not the God. Krishna Prabhupada says, the supreme God which you know or we are reading is actually in Goloka Vrindavan is not God, and he don't want to be that. He just want to be a friend. He just want to be a lover, or he just want to be a son who is just taken care. That's it. So simple. And the God really wants this. And that is the most confidential part of every person. で、思考主というのは、実際には思考主は神様じゃないと、クリシュナは神様じゃないと、クリシュナはクリシュナだとプラッパーダは言っていて、そして、もちろん思考主なんですが、
でも、クリシュナは私たちの友達として、または愛する人として、または息子として、ただお世話をしたい、お世話をされたいというふうに思っている。それが思考主の望みです。Krishna is a 16 years old boy and he wants to play. He doesn't want to have this, Shanku Chakra Gada Padma holding and carrying every day. No, he doesn't like that actually. And he just want to go and play, steal butter, or go with the calves, and work in the cowshed of the Nanda Maharaj, take milk, and then clean the cow dung. And in the night, Vishnu Chakravarti Thakur writes, his desire is like, when Yashoda and Nanda Maharaj were sleeping, he wakes up, he goes hiddenly in the from the house of Nanda Maharaj and rush into the forest. And there he meets his girlfriends, cowherd girls, leading Srimati Radharani and other gopis, and play there and come back. So this is what actually the sweetness of the Lord Krishna, the Supreme Personality whom we think, but he does these things. So Prabhupada explains very nicely. で、クリシュナは、いつも、ホラ貝とかレンゲの花とか、チャクラとかガダとかを持って、四六時中持っていたいとは思っていなくて、むしろクリシュナは16歳の少年なので、クリシュナは遊びたい。遊んで、で、ナンダマハラージの家では、牛飼いの少年として、牛のお世話をしたり、牛の、いろいろなそのカウダンを集めたり、いろいろなお仕事もしながら、森で少年たちと遊んで、それで夜になったら、森にこっそりそのナンダマハラジの家から抜け出していって、こっそり隠れて、森へ行って、ゴーピーたちと遊んだり、牛飼いの少年、ごめんなさい、少女たちと遊んだり、恋人、そのラーダと遊んだりしたい。それがクリシュナです。Yes. So, Rupa Goswami explains that in the parental relationship, Vatsalya Rasa, of course, Krishna is taken care like the son of their own son. It's not like, oh, Supreme Personality of Godhead. No. Yashoda and Nanda always sees that, oh, maybe he's God, but that doesn't matter. He's my son. But in Vasudeva and Devaki, yes, he is my son, but he is the God. So there's a lot of difference and understanding about the Supreme Personality of Godhead, Krishna. で、ナンダとヤショーダに関しては、自分の息子の、クリシュナが、もしかしたら思考人格心かもしれないというふうには思っているんですけども、それのことは気にしなくて、ただ、その両親として、子供を面倒見るっていうことで、幸せを感じている。でも、一方でデバキとバスデーバというのは、彼は私の子供だけれども思考人格心です、というふうに思っています。But Bhaktivinoda Thakur says that both are the pure devotees. Nothing that, oh, Vasudeva and Devaki, we cannot take them very, what can I say, like, just a secondary devotees. No, we should not treat them like that. It is both are perfect devotees, but the exchange of love between that Krishna is different. で、バクティミドーナタークルが説明しているのは、当然両方が、そのナンダヤショーダもデバキバスデバも、完全に純粋なディボーティで、完全なディボーティです。で、そのことに疑いはないんですけれども、ただ違いというのが、その、交換する愛の種類が、違うということです。So, before we end the class, we will read out that in the Vatsalya Rasa, the topmost devotee is Yashoda Yashoda, the queen of Raja. で、バッツァリアラサのトップ、最高峰にいるのがヤショーダで、ヤショーダは、
ブラジャーの女王です。And second comes Nanda Maharaj. で、2番目にナンダマハラージです。And the third comes Mother Rohini, the mother of Lord Balram. で、3番目にロヒ Rohini ニ Mata comes ロヒ in ニマタ。 Vatsalya Rasa. ロヒニマタはバララーマの奥さんです。あ、じゃあ、バララーマのお母さんですね。Mother, yes. So, and next comes all the elderly gopis of Vrindavan. In Vrindavan also there are like elderly gopis, like the mother level. They comes in the fourth. で、4番目にバツァリアのラサを表して、にいるのが、その位置にいるのが、年長のゴーピーたち。年長のお母さんの年代、クリシュナにとってのお母さんの年代のゴーピーたちです。Because all the elderly gopis also want Krishna as their son. So when Brahma takes away all their sons, Krishna appears, as these elder son of these elderly gopis. So those gopis here are mentioned. で、この年長のゴピーたちはクリシュナをお母さんとして面倒を見たいという気持ちがあったので、そのような年代の人たちのことを言っています。で、ブラフマー神は、少年たちを、盗んだ時に、何でしたっけ？ Sorry, I didn't understand. The Brahma stole? Stole the gopas, right, Mataji, in the past. Yeah. And then, because there were then Krishna appeared as the sons of all these elderly gopis. はい。で、その少年たちを、牛飼いの少年たちをブラフマー神が盗んだときに、クリシュナは自分自身がその年長のゴーピーたちの息子として、現れて、くださっていた。Yes, so those gopis. And next comes Mother Devaki. Mother Devaki comes as a fifth position as son of Lord Krishna. Sorry, mother of Lord Krishna. はい。で、5番目にデーバキーです。デーバキーは、そのバッツァリアラサを表すのに5番目に、なんていうか、5番目に表しているのが、クリシュナのお母さんとして表しているデーバキーです。And sixth are the other 15 wives of Vasudeva. Vasudeva has 16 wives. So Mother Devaki comes in 55th position, and the sixth position is other 15 wives of Vasudeva. で、including the Rohini? But Rohini already came, so Yeah. maybe here is something different then. So 17 we can say. Yeah. Okay. で、6番目に表しているのが、15人の、バスデーバの他の奥さんたち、デーバキーとロヒニーを除く15人の奥さんたちです。だから、17人奥さんがいたことになる。はい。And the seventh comes Kunti, the Kunti Maharani, the mother of Pandavas. で、7番目にクンティ。クンティというのはパンダバのお母さんです。And eighth comes Vasudeva, the husband of Mother Devaki, right? Vasudeva. で、8番目にバスデーバ。バスデーバはデバキの夫でクリシュナのお父さんです。バスデーバがはい。はい、そうですね。そうです。Yeah. And ninth comes Sandipani Muni, the teacher of Lord Krishna in Dwarka, in Mathura, sorry. で、9番目にサンディーパニムニはクリシュナの先生でマトゥラに住んでいます。So like this, Rupa Goswami gives, some kind of hierarchy from the top. All these are great devotees. He's in the 7th number, he's in the 3rd number. That is not our understanding. In exchange with the love towards Krishna, these devotees are here. And we should pray that we enter into this confidential pastimes of the Lord rather than standing outside and just watch.
これが、バクティミノーダタークルですかが、It's a nectar of devotion. sorry。ネクターオブディボーション。ルーパゴースワミですね。すみません。ルーパゴースワミがネクターオブディボーションの中で表している、ある意味、ヒエラルキーですね。この段階に関して、このように今説明をしています。で、and what you said? Yeah, I was saying that there is no comparison like, oh, this devotee is great and the other devotees like, less devotee as our conditioned mind thinks. That is not the understanding why Rupa Goswami kept here. で、もちろんなんか差別するためにあのディボーティはすごくてこのディボーティはあんまりだみたいな風に思うためにリストがあるわけではありません。Yeah, it is only like the individual's devotee's relationship or exchange of this Vatsalya Rasa with Krishna. で、これはただその個々の存在とのその関係、バッツァリアラサにおけるその関係っていうのを表しているに過ぎません。Yes. So here from now on, Mother Devaki starts praying to the Supreme Personality of Godhead and establishing the supremacy of the Lord. So we will continue from tomorrow the classes. Yeah. で、ここで、デーバキーが思考主の、思考性というのもこれから次に続く説から説明していきます。And last statement, Bhaktivinoda Thakura says, see, to enter the Madhurya Rasa or to establish, to keep that seed in our heart, then we should stop asking from the Lord. Rather, we should do for the Lord, understanding the most confidential things what the Lord wants. So we should pray to the acharyas, like Rupa Goswami, Sanatana Goswami, Lord Chaitanya, Nityananda, so that then they can help us. They can keep us that greed, lobha in our heart to enter into this mood of pastimes. でバクティミノーダタークルが説明していますが、このマデューリャの種に入っていくために、その種のところに入っていくもらうためには、何かを思考主から求める、思考主に何かお願いするっていう態度をやめなければなりません。そしてむしろ思考主のために何かがしたいというその老婆、強い望みっていうのを育てることです。それが育てることができるように、チャイタンニャとニッチャナンダとアーチャリアたちにお願いをしましょう。So, but we cannot claim, oh, I am father of Krishna or I am mother of Krishna. People think anything differently. I am Gopi of Krishna. How can we become once I choose? It's not choose myself to be, I am your friend. If someone is walking on the road, you go and say, I am your friend. Do you think he will accept it? No, he will not accept. That's a different thing. To become a friend of one, we should give it to be, we know what to do. So same thing with Krishna. If we want to develop a relationship, we know what to do. That's all explained in the chapters now on. So we cannot just say, no, I am the Gopi, I am like this, I am like that. These are all nonsense. Not Acharyas never accepted this. でも一方で私はクリシュナのお父さんです、お母さんですとか、私はゴーピーですとか、いうのはナンセンスです。そんなことを言っても、もちろん、クリシュナは受け入れてくれません。なぜなら、例えば、人間関係においても、誰かのところに突然いて、私はあなたの友達ですよって言ったって、それは、受け入れてもらえません。もちろん本当に友達になるためには、それなりのやるべきことがあって、それは、アーチャリアが示していることです。はい。Yes. Yeah. So thank you
very much for all the devotees for giving this opportunity, and and kindly forgive me for some internet connectivity. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much for nice class. Thank you. Yeah, thank you. Dhamma Prabhu, thank you. And Secret of the Bhakti Yoga, speaking Aishwarya Baba, Madhurya Baba, explain Vasudeva Devaki and Yashodananda. They are the same parent, but different mood. I made it clear. Thank you. Thank you very much. Thank you. Hare Krishna. Okay. So, any other comments or something which you would like to share? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Okay. So, we can end the class here. So, Srila Prabhupada ki jai. Shri Nitai Gaura Sundar ki jai. Hare Krishna. Yes, Mataji? Yeah, Yes. I have comments. A lot of prayers of the glorification of the Supreme Lord are described in Srimad Bhagavatam, but we are totally learning from all those prayers, like Kunti or like Devaki and Vasudeva. We are hearing every day. So it means that is more important things for our standard. So what is the importance of the glorified? Very nice, Mataji. Thank you for very nice question. Yeah, actually, we cannot directly enter into the Madhurya, because Madhurya means a complete love, like mother and a child love. Prabhupada explains, for a mother to take care of child is very natural, very spontaneous. No training is required. And mother need not say, oh, he's your child, please take care. No one need to say. It's very natural. That is one. That is called actually Madhurya Rasa. Prabhupada explains that if you want to experience a drop of Madhurya Rasa, see mother and child. That relationship is actually from Krishna, directly from Krishna. But now why we need prayers and all the stuff? That's nice. Why? Because we were conditioned. We are so conditioned that if this Madhurya Rasa is given, we cannot understand. We rather exploit it or we take it cheap. So that's why this training is required. Even to the lady or even to a girl in India, they give the training. This is called Vedic culture. They train the girl that when she has a child, she takes it very nicely. So similarly, for a conditioned living entity, it's a training. Krishna is like this, or he has these opulences, and he's so powerful. But the other part is also most confidential part. But if we don't understand the supremacy of the Lord, our conditioned nature never accept the sweetness of the Lord. It will never accept. Like, Japanese, it's like everywhere. Like if we pay expensive thing, then we know how to take care of it. Otherwise, we don't know its value. So same thing, Mataji. It's similar. This is a similar understanding. What I meant to say. Hare Krishna. Yeah, so wonderful things. Thank you very much. I have to translate, but one hand I have to prepare my daughter. That's So very sorry, Mataji. yeah, sorry. Shortly I tell. Yeah. Maybe その、非常に重要なことで、思考主の思考性っていうのを私たちが、練習して学んで本当の意味で受け入れることができないと、その思考主とのその関係、甘さの関係、に入っていくことができないし、それを受け入れることができません。なぜならば、そのバクティというのは、
マデューラというのは、プラッパダが説明しているのは、お母さんと、子供のような関係です。お母さんっていうのは、もう子供を目の前にしたら、無条件にその子供のお世話をします。子供がどうかあなたは私のお世話をしてくださいなんていうことをお願いする必要がありません。それがバクティであって、ある意味だから、お母さんがそれぐらいの資格を備えているっていうことなんですよね。だから、そのお母さんが、無条件で、愛するっていう、そういう、まあ、レベルですかね。そういうポジションにいなければ、無条件に世話することができないから、そういう、多分関係を味わうことができないっていう意味だと思うんですけど、だから、私たちは、何回も練習して、この思考主の優位性を称えて、それを受け入れるっていうところから始めるということですか？すみません。私、自分の勝手な個人的な、トランスレーションになっちゃって、言ってることと違ってたらすみません。ちゃんと、はい、もう一回、録音聞き直します。すみません。違ってたこと言ってたら、日本語で訂正してください。お願いします。ハレクリシナ。ありがとうございました。アナンダムニティさん、お忙しいとこすいません。最初なんてアナンダムニティさんおっしゃったのか、もう訳していただけたら。最初ですか？質問っていうか、コメントっていうか。はい。私が、そうだった。私の質問っていうのは、この、マデューララサっていうところを、目指している。まあ、そこが、まあ、私たちが目指しているんだったら、なぜ、私たちはこの、まあ、非常にこの長い、まあ、シュリマド・バガバタムっていうところで、たくさん思考主の優位性、思考主はまあ全ての全てですとか、その、思考主の、まあ、素晴らしい部分っていうのを、ものすごくその称えるっていうようなことを、して、それをたくさん聞くと、そっちの方が多い。そっちを聞く方が多いのはなぜなんでしょうかと、なぜなんでしょうかっていう質問でした。っていうのが、私が訳しながら、それを感じたことで、なんかこう、思考主を称えるっていうところが、なんか重要じゃないような、なんか、ふうに思えてきたというか、だから質問しました。はい。ありがとうございます。Yeah. So, okay. So we can end the class here. So thank you very much for giving me this opportunity. Just Srila Prabhupada ki jai, Srinitay Gaur Sundar ki jai. And just a small announcement. 今週、日曜日、お寺で、ニタイ・ガウラ・サンダル・プラブのお誕生日のパーティーをやってます。みんなぜひ、お寺に来て、プラブジーのグロリフィケーションと、また、誕生日の、ちょっとお祝い、パーティーにぜひ来てください。すいませんが、今にタイプもいるんですけど。恐縮です。これね僕だけやってもらうのもすごく恐縮で、あれですけど、その日ちょっと用事があって来れるかどうかわからないので、母親のケアなんですけど、そんな状況です。Oh, okay. But yes, Prabhuji. But whenever you are there, we will celebrate, Prabhuji. But we will discuss. Okay, yeah. So, yeah. So this is our Prabhuji's 65th year birthday on 28th February. So we seek blessings and we pray for Nitai Gaur Sundar Prabhu's health. And he's all preaching get full success. And yeah, he becomes so dear to Guru Maharaj. So thank you very much for everyone, and Shri Nitai Gaur Prabhu ki jai, Gaur Sundar Prabhu ki jai. Hare Krishna. Hare あり Krishna. がとうございました。素晴らしいクラスありがとうございました。素晴らしい質問もありがとうございました。Hare Krishna. Hare Krishna.